Hintayo na po iti biyang ti PNP. Amo hintayo digito nga pasama ka po. Pangaramanan kadigito na imaldit iti police blotter. Kadigito na dayaw nga pagiganan nyo nga ili. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Nakatutok ni Idol Dennis. Good morning, please come in. Iti Dingra, iti napasama Maltog hanggang sa 8 di Rabi, iti barangay San Marcelino, iti sitio nagmarkaan, iti Ilipingrat, Ilocos sa Norte. Di inisyal na informasyon na naman tayo, iti biktima kaya may isang civil engineer, gawin iti talabulog iti may sa babae, kinagintig iti nadakamat na barangay. Tagtagos, iti panagaturon, iti pulis, kalpasan, iti panakay tawag kanakwada, nga da iti may sangalugan, manatnag iti kanal, nga may sang L300 van, nakita ti biktima, nga dara-dara, sa tagapunan ng taray iti Dinras District Hospital, in-transfer iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital. Itinisiang informasyon naman na iti biktima iti sagaba iti tama iti bala iti buksit iti tamitin iti barokong na maawang pa iti indisclose iti PNP iti pawigbigan iti nanakamatatang biktima kinukmustan iti kasasa. Namuan na may isang lalaki nga nakaluwad ng motosiklo dahil lumas iti lugar iti nakakita kada iti lugar nga nipakanal sa dagang puna napan nakinita iti remeten nga da iti tama dati natakamat na biktima nga dara-dara sa kabunan taray iti hospital. Nakaragoverment iti kamkanang iti pulisya iti 5 nga basyo iti caliber 45 iti mismo nga nakapasamakan dato'y insidente. Iti agdama kaya tuloy-tuloy pa ng investigation iti PNP kinaumpay din iparpat mo official report mga pero banag lupay at dati siya nga nabuhan tayo babayan kaya itay sources iti dati nga napasamak Idol Bernard iti rumar pa Idol Bernard kaya dati kita iyamat lang nga lugar ng amon ito noon niya iti motibuti krimen nakadip kinigan kaya itay project at iti lugar iti nakapasamakan dati insidente Idol Bernard kaya agdama nariman pa lang iti investigation ti PNP o pa iti sungbat iti PNP Dingras kaya iti tawag tayo noon na iti ngayong talya dati napasama ka pamaltog iti Rabi iti San Marcelino at Dingras Ilocos Norte. Medyo Idol Dance interrupt ka ay pamaltog man dito hindi tayo pa nasolbar dito umuna nga pamaltog ti babae second man nga babae dito Dingras Ilocos Norte manen. Huwag nga ro, dahil doon pa nagsaruno. Gan sukamot ito, ito Bernard, no, niya talaga iti putput-putong pasama, tinggas tamat din iti pakabuklan, ito nga report, labot as of now. Awan pa iti naipadanon, naipapatatna, sa report, ang pangipalang ng pasama kapamalog lupay, ang nag-respondan din ang panong iti pulisya, iti laing Rabi Idol Bernard. So itagdama, kahit amon ito, yung dati lugan na nausar, dati biktima kitatan iti mismo ang korpo ti pulisya dati iti makita nga tama na ito Bernard iti bakrang dati na nakamat na lugan for process siguro iti investigation iti PNP amon dato no kasunod iti trajectory nagdapan dagiti ganan iti na napasama kapamaltog iti lang grabe mas tagunamon may saman nga babae iti biktima iti Dingras Ilocos Norte ngay tagdama sampan solba di mun una kapatid ng babae, iti parang lumbat, iti lang na palabas na bulan Idol Bernard. So, iti sa balipay nga bangir, dati ata iti nakita... Ay, Idol Dance, kamusta kayo misuna? Gaputa ko sa tatay na pabakrangan, adan sa tama na pa iti barukong na. Kumusta isuna tata? Ada pa lang di tangay grasma? So, kasi naman tayo, grasma iti naman tayo, nag-transfer na from Dinras District Hospital. So, di status na kitaumpay iti follow-up iti abiyang iti PNP Idol Bernard. Siguro damdama, hintay ito amgan niya iti status dati biktima nga napaltukan Idol Bernard. Okay. Go ahead, Idol Dance. Iti sa balipay nga bangir, at abay iti dati na-recover na ta Idol Bernard, manin nga Cebu, iti baybay nga sakop iti ili iti Pawa Ilocos Norte kasi di mo una na-recover iti mangala at iti Chinese character iti baybay
dato'y floating alleged siya po iti barangay Masintok Baway, Ilocos Norte. Sa investigasyon, alas 3 iti malam iti 24 dato'y agnagan ti Edwin Aglep Pagalapia. Nagtaon talupulog italo iti anapan iti bay iti nakakita iti floating plastic bag naglaon iti may pagkakasibo nadaan iti foreign character markings na iti kita nakapackage Idol Bernard. Kasbot lang karni, hindi mo una nga nisagsad iti Ilocos Norte, iti lang iti nakita nga tatapaong floating siya po iti nakamata nga barangay. Iti panang assess, iti pulisya, iti PNP, umabot ti 1 kilo. Iti estimated na kadalsen dati na nakamat sa Cebu. Nagbalor iti 6,000 o 6 million. Dati rumrumbar tata nga value iti floating Cebu na nakita iti nakamat ang barangay. As of now, manaraman pa lang sa investigasyon iti PNP no nagkapuan dito ang mga tanayon manen nagigimon na nga na isagsad iti baybay iti paset na iti Northern Luzon agraman pa iti Central Luzon. Ito lang yung damang tatang tinabman iti lasod iti 24 oras iti probinsya ti Ilocos Norte. Idol Dennis Salitio, Tatak, Aramen. Maraming salamat, Idol Dennis. Manipod apo iti Philippine National Police.